Ndibambe ngazo zozibini ke kumabutela uAtyus wam. Ndithi kubo mntanam masibanike sesibagqibile. Bayakhalaza ke abahlali baseGomba ngeenja zikaRasta emveni koba iinja zikaRasta zisulele iinja ze-eriya ngebhula. Ekubeni buRasta ke kutyholwa ngelithi akayityi inyama nomqolo. Uyabona ke uRasta ke ezitendini zomqolo ziphume ke ii-results ngokuthi iinja zakhe zibe nobhula. URasta sithetha nje ubanjiwe ke right handed kweshopini yo my friend eyothenga ke lo nyama. Sithatha intambo siziphose ko my friend. Ikhona inja yam uSimphiwe Mkona ume noRasta ukhe wathi udliwanondlebe naye. Ndithatha intambo ndithi phaa ngaphandle. Ndibulele ku-Achus wam uMandisi wakaMatshaya, ndithi Achus zigcwele. Kuthiwa uRasta ulapha ngaphakathi, ngoku sifuna ubuza kuye khe siqonde kokuba ngabana yinyani leyo ba uyayitya inyama nomqolo. Masambe Achus, undilandele. Uza ngapha Achus. Nanku Achus. Rasta bhuti wam, ke sifike kanye ngexesha. Nanku Achus wam ngapha uRasta bhuti Rasta, sifike ngexesha elirayithi. Kuthiwa awuyityi inyama nomqolo, izinja zakho zide zanobhula. Ngoko sifuna uqonda phaa kuwe ukhe wena usicacisele ngabanzi uba ingaba izinja ezinye zakwamanye amakhaya zisulelwa zizinja zakho ngobhula. Mkani, ndibulele eli thuba for uza apha kum. Andizithandi ezi false claims kumkani. Umntu uyifida inja yakhe ngendlela ayifida ngayo kumkani. Xa utamdu inja yakhe inobhula phaa ize apha kum izotya, ngubani oyaziyo uba ize nabani? Uyaxoka uRasta, uyaxoka. Ngubani oyaziyo? Kuthiwa uyaxoka Rasta. Ngubani oyaziyo kumkani? Kumkani andizifida zona ezi-false claims ezi bathetha ngazo aba bantu. Nimvile uRasta uthi zii-false claims. Ngoko ke sifuna uqonda kuwe kakuhle kakuhle Rasta, ingaba inyama uyayitya? Nanga namanqina ubonise Achusi, nanga namanqina Rasta. Le uyithethayo iyayikhaba le uyenzayo. Khakhe ucacise kwenzeka ntoni apha Rasta? Kumkani yam, khame ndikubuze, sekuwayibona ilayoni isitya ingca? Zange ndayibona ilayoni kumkani, zange tu Achusi wam. Kumkani ke mna ngeyam ibhilifu ndiyilayoni mna kumkani. Ndithathile. Mna kumkani andisayiyoyitya ingca kumkani. Aho. Ngeyam ibhilifu ndiyayitya inyama kumkani. Nivile ke ilayoni ke bahlali, asizobe sitsala, sizayithumela back ku-Achus wethu emagumbini ezindaba zabafethu. Nazo ke Rasta ndithathile. Ndibambe ngazo zozibini ke kwintatheli ngaphandle. Lowo beke bingu-Achus wam inja yam uSimphiwe wakaMkona. Uzicikozele ke sitsho kuRasta, niyabazi ke ngokucikoza. Sibuyele ke kwindaba ke.